halor ki nyut ki basakut da bun bun benai hakasor juai ka KSU juai unit kedap da gamen skim seukia banyo I banakaliang jong ka sarkar kamla banle ai nakabenta ka jingpha jong upai ba nakaliang jong ka KSU hi kamka banyo I bayakani ke nyut basa hasor juai kandai penban ko topik yalap election araja arpulai hakabai de bat kane nakaliang jong ka KSU ka kintui ki pai ba jong ka west jantia hi baro ka we bakin long ki biatli bat bakinum kadukti iwe pan hakabai de bat kani ke benta nakaliang jong ka seng ka kintui ka sarkar bakan le ai no halor kani ka kam kum ka juksta thomai benta neka scientific waste management inagaliang yang ki sijai unit ni singi da penman ni kecing yelang o ya pelujung mut benta kan kecing ko ju suba kamtam ni wa ni po sorjwai yo dap ni ka chep hawa ro sorjwai ni gani ka jingdap yang gani ka chep po yang sorjwai untuk do yang kinong chong po yang sorjwai dan ni kinong chong yaw ni ketito man go yang orok lang ipaile ketika man ke luti ko ilai wani mid step singi makin ang kandong le kimada MKM ki happy ulai lengba yang ni ka jwai sini nu ithawle te kamte ina kali yang ki isu ikwa igabi wa ko sarkar to MKM to utho ko kilat luti amon penwiar la ne pungkhoj no ketika chap ko itia po sor jwai to une itiki chap kamte kamtam le kini ki nong wan yau lani ki kena skor ki walai kelas dia Thomas John untuk dia uyo ki kiler ki urin ki smajing tung to MKM la ki uyo ki diga kiler ko khoj ko suba te kerpat jor ye ko sarkar usnya ba go u tho kilat buti kam go jok ko kat ni ko kaman ule kenang wa ulanya kini ki jabok jaban umi lani berpathar wingi nang wa MKM to le gi ke juko ka ni nau yo lang ke jing khoj yo ro lang te gawi le I hi na gele ne sen I mem kwa I wa yek ni ke chat ko yalap election ni ka la ni u wanra ke jing pai ba wa la da nga le pikir chan bi nga ini tai nga u yo ben ver ni ki chat le gi na gele ne sen I mem kwa I ke te I kwa I wa rangkat ki pai ba rangkat ki nang yalam yang ke distrik ku ye krek lang kan untuk dia do ya kedau keti ivi kenang wa yo ye na I u wanra ye jing ko ju suba kam ki snam dadep hapo ni ke sorjwai